A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei. Tov Ziouv nyei baengh orn, Ziouv nyei njien-youh caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem. Ih hnoi aengx oix gorngv taux ndau waac, siev ganh weic mbuo nyei a'nziaauc doic fai mbuo nyei 朋友 doic, mbuo nyei loz-gaeng doic wuov nyungc wuov orqc. Aav dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv maaih hietc nyungc kuv ndie, mv baac se mv zeiz ndie-sai aqv. Hietc nyungc kuv ndie se hnangv haaix nor? Ih hnoi mbuo gorngv da'yietv nyungc se gorngv taux yangh jauv. Loz-hnoi naaiv yangh gauh jauv gaux orqc, yangh gauh jauv zaux ngau nzengc, mbuo zungv hiuv gorngv naaic benx kuv ndie. Mv baac ih zanc ndie-sai naaic mbuo gorngv yangh jauv se benx yietc nyungc kuv ndie, haih tengx mbuo mbungh ziex nyungc baengc, lengc jeiv nyei mbuo nyei hieh baengc. Mbuo gorngv benx มะเร็ง fai ong-tungx nyei baengc. Nyungc baengc haaix dauh gamh nziex? Weic zuqc se gorngv jiez gorn benx nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv, liuz zuov taux mbuo hiuv nyei ziangh hoc se zungv zaih maanz mi'aqv, zorc mv jiex, zorc mv longx aqv. Ziex dauh mienh liemh zeih oix zuqc guangc maengc. Hnangv naaic nor gorngv taux mbuo hnoi-hnoi yangh jauv naaiv tengx bun mbuo nyei nziaamv longx, cui mbuo nyei nziaamv. Mbuo nyei nziaamv naaic ninh maaih nziaamv-yangh caux nziaamv-siqv orqc. Ninh zoux bun mbuo nyei nziaamv-yangh zoux gong longx nor, ninh ziouc haih mingh tengx nyanc ndau waac m'deix hieh ga'naaiv, yietv bieqc taux mbuo nyei sin haih tengx mbuo nyanc orqc. Naaiv benx yietc nyungc hnangv, mv zeiz gorngv zoux duqv naaiv ziouc nyungc-nyungc haih tengx duqv nzengc, mv baac se tengx duqv nyungc nor maah. Mbuo jiez gorn zoux diqv dien dongh mbuo haih zoux, zoux duqv nyei, mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, mbuo gunv zoux orqc. Hnangv naaiv ih jaax hnoi mbuo maaih cie, mbuo mingh haaix mbuo yaac nqemh njuoqv nqemh kouv nor, mbuo mv oix yangh jauv. Mv baac gengh zien mbuo yangh jauv naaic tengx ziex nyungc nyei oc. Hnangv naaic nor haaix dauh mv maaih ziangh hoc yangh jauv nor, jiez sin yangh deix baav jauv weic bun mbuo sin zaangc henv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Juangc jienv muangx diuh nzung liuz dangh nzung dorngx aqv, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Laanh hnamv laanh se hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih, liouh cuotv mingh taux deic-bung huaang. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo zuqc siev mbuo ganh weic mbuo nyei a'nziaauc doic fai mbuo nyei pong-youv doic. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou njaaux gorngv, mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh se mbuo juangc Giduc, mbuo benx muoz-doic, mbuo benx yietc biauv mienh. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv juangc jienv, weic naaiv mbuo cingx daaih haih dongh diuc hnyouv. Ziex nzunc mbuo jangx taux mbuo lomh nzoih juangc guanh nyei mienh, juangc jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc maaih laanh jangx taux laanh nyei wuov diuc hnyouv, liuz zoux bun mbuo zorqv Ziouv nyei hnamv benx yietc nyungc ga'naaiv nyouh zorqv mbuo gapv jienv benx yietc biauv mienh. Mv gunv nzunc baav mbuo maaih diqv dien waac la'zapv, naaiv mv zeiz domh sic, mbuo haih gorngv duqv sung nyei jiex mingh. Se gorngv mbuo bangc Ziouv nyei hnamv, zoux bun mbuo hnamv naaiv nyungc hnyouv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Haaix nyungc nqamv yaac nqamv mv dongz, haaix nyungc oix baeng yaac baeng mv cuotv. Nzunc baav mbuo buangh nyei jauv benx nzauh haic nyei jauv, mbuo za'gengh haiz mun, haiz mba'nziu yuqc nzengc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbuo nyei juangc sienx fim nyei muoz-doic nzauh taux mbuo, yaac maaih hnyouv jangx taux mbuo. Naaiv benx yietc nyungc ndo waac hnyouv qaqv tengx bun mbuo haiz aengx oix ziangh jienv mingh wuov douc, aengx oix zoux ziex nyungc weic yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac se gorngv mbuo hnamv gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv oix weic ganh dauh, mv oix tengx ganh dauh, mv oix njiec haaix nyungc buonv, norm hoc naaic mbuo hnamv hnangv zungv dorngc mi'aqv. Se gorngv meih hnangv nor hnamv, mv baac meih funx jienv meih oix maaih kuv doic, naaiv se mv haih maaih. Ninh hnangv nyaanh lamz nor. Nyaanh lamz naaic mbuo oix maaih nyaanh haih zorqv duqv cuotv nor mbuo oix zuqc dapv. Mbuo ih zanc haaix dauh yaac maaih nyaanh lamz nyei oc, yiem Janx wuov. Mbuo koi ziangx benx mbuo nyei mbuox, maaih jienv fingx, maaih jienv mienh, maaih jienv buoz-ndoqv yienx, haih fiev nzaangc nyei, haih fiev mbuox nyei, fiev jienv mbuo nyei mbuox, mv maaih ganh dauh haih zorqv duqv. Da'faanh yie haaix zanc yaac maaih nyaanh yie dorh mingh dapv jienv nor, haaix zanc yie qiemx zuqc longc yie mingh zorqv yie ziouc zorqv duqv cuotv aqv. Mv baac se gorngv yie mv dapv nyaanh, yie yiem yie mingh zorqv nyaanh, maaih nyaanh nyei fai? Zorqv duqv cuotv nyei fai? Se gorngv yie dapv bieqc gu'nyuoz mingh 1000, yie gorngv yie mingh zorqv 5000, ninh zorqv mv cuotv. Meih hietv 1000, meih daaih zorqv duqv cuotv 1000 hnangv. Meih hietv 500, meih daaih duqv 500 hnangv. 500 se 500 oc. Yie mbuo mv bung naaiv gorngv biaa naaic benx fu'jueiv nyei waac naaic yie mbuo mv gorngv, yie mbuo gorngv yietv nyeic faam liuz mbuo mingh feix liuz hmz hnangv nor, 500. Mbuo yietc fih hnangv nyei. Mbuo longx nyei ziangh hoc mienh buangh sic, mbuo mv maaih hnyouv korv-lienh mienh, mv maaih hnyouv tengx mienh, mv maaih yietc aax en-zingh. Taux ziangh hoc mbuo buangh sic nyei ziangh hoc, mbuo oix bun mienh korv-lienh mbuo, oix bun mienh mangc yaac bieqc hnyouv mbuo, oix bun mienh tengx mbuo, dorh haaix norm dorngx daaih bun mienh oix tengx mbuo. Weic zuqc mbuo longx nyei ziangh hoc mbuo zungv mv maaih diuc hnyouv. Da'hnangv mbuo dorh nyaanh mingh an nyaanh lamz nor, meih maaih mbuo cingx zorqv duqv cuotv. Mbuo zoux kuv sic bun mienh naaic dorngc mbuo zorqv mbuo nyei kuv sic mingh dapv jienv mienh nyei hnyouv nyei nyaanh lamz. Taux ziangh hoc mbuo ziouc haih zorqv duqv cuotv. Mienh a'hneiv nyei zorqv cuotv daaih bun mbuo, weic zuqc mbuo dapv bieqc mingh, mbuo siou jienv aqv. Yietc nzunc siou diqv dien diqv dien. Taux ziangh hoc meih zorqv ei meih maaih nyei, meih ziouc zorqv duqv cuotv aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac mv zeiz kungx hnamv gorngv, O, yie zuqc buic gong. Ih zanc ninh haaix nor buangh yie tengx liuz ninh, ninh oix zuqc jangx jienv nqa'haav hingv ninh oix zuqc tengx yie. Mbuo mv zeiz hnangv nor funx. Mbuo tengx nyei ziouc mbuo tengx jienv mingh. Taux mbuo buangh sic mbuo mv zuqc mingh gorngv, mv zuqc mingh mbuox mienh, mienh ganh buatc, mienh ganh a'hneiv tengx mbuo. Da'hnangv mbuo gorngv zuangx haaix nyungc aqv, siou haaix nyungc wuov, da'hnangv nor lorqc. Se gorngv mbuo beiv naaic da'hnangv nor. Hnangv naaic mbuo njiec buonv naaic mbuo njiec haaix nyungc? Mbuo nyei gorn-buonv naaic se benx nyungc? Mbuo nyei ziangh hoc zeiz nyei fai? Mbuo nyei qaqv, mbuo nyei zinh nyaanh. Mbuo longc mbuo nyei kuv waac haih orn mienh nyei hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo maaih kuv waac tengx mienh caangh laangh. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc longc zien leiz baav mienh. Mienh zoux haaix nyungc horpc, nzunc baav mbuo zuqc longc naaiv nyungc daamv haih baav mienh. Naaiv benx yietc nyungc gorn-buonv dongh wuov mbuo njiec yiem mbuo nyei a'nziaauc doic nyei maengc fai mbuo nyei pong-youv doic. Ziex nzunc mbuo mv zoux mv baac mbuo oix duqv. Da'hnangv mbuo gorngv setv baav mienh naaic mbuo gengh haih gorngv aqv. Mienh buangh sic naaiv ninh hnangv mv buatc, hnangv mv hiuv, hnangv mv haiz nor, jangx normh ndung nyei, m'zing maengh nyei, muangx mv haiz, mangc yaac mangc mv buatc. Mv baac taux ninh ganh buangh nor, njoux njoux njaih njaix nyei. Haaix dauh mv tengx ninh naaiv, haaix jangx mienh qiemx ninh nyei zaeqv, mienh dorngc gau ninh mv fiungc aqv. Dorngc duqv ninh ndo gau mv fiungc aqv. Haaix jangx ninh ziangh haaix buic duqv yietc ndui domh gong daaih, mietc oix zuqc jaauv nor. Mv baac mbuo zuqc hnamv longx mbuo nyei maengc se zoux haaix nyungc weic bun mienh jangx taux fai? Hnangv nzunc baav mienh zoux kuv sic naaic, mienh mv jangx taux gorngv mbuo zuqc winh bun ninh mbuo. Zoux nyei mienh mv jangx, mv baac mbuo duqv zipv nyei mienh mbuo haaix zanc yaac mv la'kuqv. Haaix dauh tengx haaix nyungc mbuo, mbuo za'gengh yietc liuz mv haih la'kuqv. Tengx nyei mienh nziex ninh mv jangx aqv, mv baac mbuo naaic mv haih la'kuqv aqv. Mbuo duqv jiex nyei saah? Mienh bun mbuo nyei en-zingh maaih deix mv zeiz gorngv haaix nyungc ndongc haaix nyei camv. Hnangv maaih deix ziangh hoc maaih dauh gorx naaic ninh gorngv, zinh ndaangc ninh mbuo faix nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mingh bungx ngongh. Longc haaix fu'jueiv naaic daaih yungz ngongh yungz maaz hnangv nyei orqc, tengx domh mienh bungx ngongh. Ninh gorngv ninh daaih mv maaih lai-hnaangx beu mingh. Nqa'haav nyei mienh a'nziaauc doic haaix dauh yaac beu jienv hnaangx. Maaih mbiauh-zin lo haaix, maaih orv-zin lo haaix dorh jienv mingh. Taux lungh aanx aeqv, haaix dauh yaac koi hnaangx daaih nyanc. Ninh mv maaih hnaangx nyanc, ninh hiuv sie gorx. Liuz maaih dauh doic nor, maaih nduqc diqv dien ndo waac, mbiauh-nzaaih zin daaih, mbiauh-nzaaih dueiv caux m'nqorngv hnangv, mv maaih orv aqv. Mv baac ninh koi daaih heuc wuov dauh gorx, meih daaih caux yie nyanc hnaangx oc. Ninh mingh mangc liuz, diqv dien mbiauh-nzaaih mv baac ninh i dauh bun nqoi nyanc. Nyanc liuz ninh gorngv, jiex daaih mbu'ziex ziepc hnyangx ninh yaac mv la'kuqv wuov dauh nyei en-zingh. Wuov dauh la'kuqv mi'aqv lorqc. Ih zanc ninh mbuo lomh nzoih hlo, zungv mv zeiz hlo hnangv, gox aqv. Zoux zoux caux bouc buangh zuqc ninh caux gorngv, haaix zanc yaac mv la'kuqv zinh ndaangc meih bun hnaangx yie nyanc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc lorqc hnaangx. Yie jangx taux ih zanc daaih yietc liuz mv haih la'kuqv. Gorngv liuz wuov dauh zungv wuom-mueic siangx cuotv. Ninh la'kuqv mi'aqv, ninh gorngv ninh mv jangx aqv. Gorngv ga'naaiv ninh jangx cuotv daaih ninh gorngv, Uv, naaiv hoc za'gengh kouv, za'gengh ga'naanh. Lai yaac mv maaih, heuc meih caux yie nyanc hnaangx nqaai hnangv. Mv baac wuov dauh gorx gorngv, Naaiv benx yietc nyungc dongh waac meih zoux bun liuz yie, yie haih yietc liuz qiemx jienv meih en-zingh nyei zaeqv, mv haih la'kuqv. Mbuo mv baac duqv jiex nyei fai? Maaih mienh tengx mbuo, mv zeiz gorngv tengx haaix nyungc zinh nyaanh. Maaih deix tengx za'eix, maaih deix gorngv kuv waac bun mbuo, yietc liuz yaac yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yietc liuz jangx jienv mv haih la'kuqv. Nzunc baav mbuo qiemx zuqc maaih mienh bieqc hnyouv mbuo, liuz mbuo ganh yaac oix zuqc longx-longx nyei bieqc hnyouv mienh. Mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo zoux nyei jauv mbuo ziang naaic la'kuqv mienh, ninh mbuo nyei hnyouv haiz hnangv haaix nor. Hnangv naaic mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh siev duqv ganh naaic benx yietc nyungc dongh waac zoux bun mbuo a'nziaauc doic laanh za'gengh haih hnamv laanh, liuz laanh yaac mv la'kuqv laanh. Zien hnamv yaac siev ganh nyei maengc, haih tengx mbuo dengv jienv i hmuangv nyei jauv, haih tengx mbuo dengv jienv mbuo nyei zien-zien kuv a'nziaauc doic. Naaiv nyungc zien hnamv caux siev ganh naaic, haih zoux duqv ziex nyungc. Mv gunv mbuo zoux saeng-eix nyei doic, mv gunv mbuo lomh nzoih fu'jueiv doic, siex-dorn doic fai houh saeng doic, mv gunv mbuo benx gong-mienh, mv gunv mbuo benx maaiz maaic nyei mienh, mv gunv mbuo juangc laangz nyei mienh, mv gunv mbuo hiuv duqv jiex jauv, juangc jauv, juangc gong, nyungc-nyungc mbuo zungv haih tengx, zoux bun mienh jangx zuqc gorngv mbuo se benx haaix nyungc a'nziaauc doic. Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei a'nziaauc doic fai hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Nzunc baav mbuo caux doic mbuo mv jangx taux gorngv oix zuqc zien-zien nyei hnamv. Maaih deix mienh se mv zeiz gorngv maaih hnyouv hnamv mienh, mv baac ninh mbuo haih gorngv waac nduov mbuo, zoux bun mbuo buatc gorngv ninh mbuo benx yietc dauh kuv mienh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic mv maaih haaix norm dorngx bun mbuo buatc gorngv ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Yie jangx taux maaih dauh dorc, gorngv dorc yaac benx nziex lorqc, benx zuqc nziex maah. Jangx zuqc m'dauh nziex ninh za'gengh maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, lengc jeiv nyei yie ganh. Yie hiuv duqv gorngv se gorngv mv maaih dauh nziex tengx yie jaax jouh fai ken yie dorh yie jiez gorn yangh nyei jauv-kuv nor, yie mv haih daaih taux mv hnoi. Ziex nyungc ga'naaiv yie mv nyanc jiex, ninh maaiz daaih bun yie nyanc, ninh yaac njaaux yie nyanc. Ninh oix dorh yie mingh mungv weic bun yie hoqc sou-nzaangc, bun yie zoux gong. Yie mv maaih norm cie-zinh, ninh tengx yie cuotv cie-zinh. Mingh taux dorngx, yie mv maaih haaix nyungc lui-houx zuqv benx wuic zuangx. Ninh zorqv ninh lui-houx bun yie zuqv. Ninh njaaux yie zuqc hnangv haaix nor zuqv. Yie mv hiuv duqv mienh, mbuo mv bieqc jiex mungv, ninh dorh jienv yie mingh. Ninh mbuox mienh gorngv, mv dauh benx yie mbuo juangc laangz mienh, mv dauh benx nyei morc, benx nyei fun. Mingh haaix ndau ninh dorh jienv yie mingh, ninh lorz gong bun yie zoux, ninh lorz horqc dorngh bun yie doqc sou. Ninh oix zuqc borngz ziex nyungc, ninh oix zuqc njiec buonv. Zinh nyaanh nyei jauv ninh yaac njiec, ziangh hoc ninh yaac njiec, aengx caux jienv ninh yaac za'gengh maaih daamv, zungx daamv mingh caux mv nyei gux gorngv. Yie zanc gorngv nyei dauh gux hnamv yie liuz siev duqv bun yie mingh haaix. Mv dauh nziex naaiv ninh zanc-zanc yietv nzuonx biauv nor ninh mingh lorz yie, ninh caux yie bueix. Nzunc nzunc mingh nor ninh mbuox nyei gux, nyei dauh gux, heuc bun muangx mingh hoqc sou, mingh zoux janx nyei gong aqv. Yiem naaiv laangz yaac mv maaih haaix nyungc gong zoux. Hnangv nor zoux jienv mingh taux gox yaac kouv nyei. Se gorngv njiec mungv mingh nor, mbuo zoux janx nyei gong ninh kouv aengx ganh nyungc kouv. Mingh gan janx maaic gong, yiem wuov mungv naaic gauh yaauc yiem naaiv. Gan janx maaic gong hnoi, gan janx pitv gamh ziex, tengx janx wetv ndoih, tengx janx gaatv dopc, tengx janx ndaam ndiangx. Yie mbuo yiem biauv naaic hnangv nor maaic gong hnoi. Nzunc nzunc mingh nor nyei gux mv a'hneiv, weic zuqc nyei gux mv oix bun yie mingh. Ninh mbuox dauh nziex gorngv, oix nziaauc daaih nziaauc longx, daaih caux mienh nyei fu'jueiv nziaauc naaic mv dungx yuoqc ninh mbuo mingh haaix ndau. Mv baac ninh nzunc nzunc gorngv gorngv gau, nqa'haav yie za'gengh duqv mingh. Hnangv naaic ninh maaih hnyouv tengx, ninh buatc jienv gorngv mbuo nyei biauv naanh nyei mv maaih haaix nyungc. Hnangv naaic ninh zorng, ninh yaac taaih, mingh haaix ninh yaac dorh jienv yie mingh. Mingh bieqc wuic mbuo mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh njaaux mbuo, ninh yaac dorh jienv mbuo zoux gong, paaiv gong heuc mbuo zoux nyungc zoux nyungc, zoux bun mbuo haiz maaih gong zoux, zoux bun yie haiz haaix zanc yaac jangx taux ninh nyei en-zingh. Naaiv benx yietc dauh nyei nziez-maac dongh wuov. Ninh nyei en-zingh yietc liuz mv haih la'kuqv. Mv gunv ih zanc yaac fih hnangv nyei. Ninh yaac hnangv nor hnamv korv-lienh. Zoux zoux naaic yie mbuo biauv mv maaih yietc nyungc lai. Ninh taux nor ninh hengx jienv lai daaih, hengx jienv biouv daaih, maaih deix hengx jienv orv daaih, dorh jienv mbiauz daaih. Ninh taux yietc nzunc aqv, yie mbuo maaih lai nyanc, yaac benx kuv lai, yaac camv nyei. Ninh maaih hnyouv ninh jangx taux yie. Ninh zouv duqv hnyouv kuv lai, ninh mbuox yie, daaih zorqv lai nyanc. Ninh jangx hnyouv mv jangx hiuv, mv baac yie ganh yie mv haih la'kuqv. Naaiv se gorngv taux mbuo mv haih la'kuqv mienh nyei en-zingh. Ninh za'gengh haaix jangx koi ndau wuov nyaanh lamz daaih zorqv nyaanh dapv bieqc camv haic aqv. Mbuo zungv mv haih tengx haaix nyungc ninh hnangv. Mbuo hnamv jienv dieh hnoi haaix zanc mbuo fong deix, kuh yiem deix, nziex mbuo haih winh deix baav ninh en-zingh fai? Mv baac taux ih zanc zungv maiv maaih yietc nyungc haih winh ninh en-zingh. Naaiv se gorngv taux nyei nziez-maac se benx wuov nyei jangc dorn nyei nziez, maa, maa buoc nyei nziez nyungc wuov. Aengx maaih dauh nyei nziaauc doic. Yie doqc sou nyei ziangh hoc, za'gengh yietc norm zinh yaac mv maaih. Yie daaih gan jienv dauh nziaauc doic, ninh heuc yie caux jienv ninh mingh. Ninh ziang naaic oix zuqc lorz nyaanh, lorz i gouv. Doqc sou nyei nyaanh naaic se gorngv cuotv 3000 nor, ninh zuqc lorz 7000 liemh nyei buonc lorz. Da'faanh ninh mingh hei maaiz ga'naaiv, ninh heuc yie caux jienv ninh mingh, yie cie zinh yie mv maaih. Cie zinh ninh yaac tengx yie cuotv. Mingh taux mungv, mbuo daaih maiv doic nuqv haaix nyungc, mbuo yaac mv maaih haaix nyungc, za'gengh mingh mbienx ninh hnangv. Mingh taux ninh maaiz houx ninh maaiz i deix, maaiz lui ninh maaiz i deix, maaiz sou-fiev ninh maaiz i buonv, maaiz batv ninh maaiz i diuh. Ninh maaiz dorngh ninh maaiz i beu. Nyungc-nyungc ninh liemh nyei buonc maaiz nzengc. Ninh nyungc-nyungc funx liemh nyei buonc funx. Wuov norm hoc mbuo hnamv gorngv, duqv haaix zanc mbuo doqc ziangx sou, mbuo zoux gong nziex mbuo maaih norm baav haih jaauv duqv nzuonx bun ninh bei. Mbuo duqv qiemx ninh mbu'ziex waanc yaac funx mv cuotv aqv. Liuz aeqv, Benx gauh nziaauc doic ih zanc ninh daaih benx zuqc nyei muoc, se benx zuqc nyei jangc dorn nyei muoc, muoz-doic muoc nyungc wuov. Ziang naaic zaamv jaav mv sung, za'gengh mv haih funx aqv. Mv dauh mv baac benx yietc dauh dongh waac, ninh njaaux ziex nyungc yie, congx-tiux yie mv haih congx ninh njaaux yie. Ninh njaaux bun yie haih congx duqv la'sin, congx duqv ndau waac siang-mbuangz siang-laangh longc nyei ga'naaiv se jaa-dorn dongh mbuo paan jaav paanx jienv mba'dauh naaiv jaaiv naaiv. Aengx congx duqv paax ziex nyungc, ndie ninh yaac bun, suix ninh yaac bun, congx ninh yaac njaaux yie congx. Ninh aengx njaaux mbuo mienh nyei siang-nzaangc. Ninh maaih noic, ninh maaih za'eix njaaux bun yie bieqc hnyouv duqv longx haic. Yie caux ninh hoqc mbu'ziex norm ziangh hoc mv bei bieqc hnyouv mi'aqv. Mv deix mienh, dongh wuov yie gorngv taux nyei naaiv, ninh mbuo za'gengh njiec buonv yiem nyei maengc. Yie yietc liuz mv haih la'kuqv ninh mbuo nyei en-zingh. Laengz maaih yietc dauh se nyei maa-buoc. Yie jangx zuqc fai nyei ziangh hoc naaic, oix mingh haaix yaac zeiz, nyei gux daaih mv bun mingh. Oix mingh bieqc wuic, mv haih duqv mingh. Nyei maa-buoc haaix zanc yaac mingh kuinx nyei gux, bun fu'jueiv mingh hoqc zoux longx nyei jauv, hoqc zoux ziangh horngh hnangv, mv zuqc gamh nziex, mv zuqc nzauh. Gorngv taux nyei gux laengz bun yie mingh koi wuic. Ninh njaaux nzung, njaaux Ging-Sou, gorngv Tin-Hungh nyei jauv, zoux zingh ginx bun yie muangx, zoux bun yie haiz jangx ninh benx yietc dauh nyei a'nziaauc doic. Zinh ndaangc daaih heuc dorc, mv baac ih zanc heuc maa-buoc, heuc maa mi'aqv orqc. Naaiv se benx yietc dauh. Dongh waac yiem mbuo nyei maengc koi nyaanh lamz fai koi zingh nyeic nyei lamz naaic za'gengh maaih ziex dauh nyei, hnangv jaax jienv jouh, yietc kang nzipc jiex yietc kang. Nyei maa-nyouz yaac benx yietc dauh dongh waac ninh hnamv nyei jauv caux zoux nyei naaic maaih ziex nyungc caux laangz zaangc mienh mv fih hnangv. Laangz zaangc mienh nor hlo deix nor, ninh mbuo heuc fu'jueiv gaanv longc nqox aqv, gaanv dorng jaa aqv. Nyei maa-nyouz naaic ninh gorngv, mv zuqc huaang dorng jaa, doqc sou ndaangc, zoux gong ndaangc. Nqox naaic hnangv haaix nor yaac duqv longc nyei, donc dangh mv benx haaix nyungc, naaic mv aapv sueih mbuo. Ninh gorngv nyei waac naaic ninh zoux bun yie ganh haiz hiuv duqv gorngv, yie se benx yietc dauh jaaix nyei mienh. Ninh mv zeiz gorngv ceng daaih bun mbuo ganh zoux maux. Ninh gorngv, meih faix nyei mv baac meih banh zeic aengx gauh hlo ziex dauh dongh waac benx domh mienh nyei mienh. Domh mienh zungv mv haih zoux meih nyei gong. Benx yietc dauh dongh waac tengx bun yie haiz mv gamh nziex, zoux bun yie haiz yie ganh jaaix nyei. Yie benx yietc dauh dongh waac ninh mbuo hnamv nyei mienh. Meih nyei maengc ni, maaih haaix dauh dongh waac za'gengh hnamv meih zoux yietc dauh dongh waac za'gengh maaih en-zingh haic, meih haiz meih nyei maengc yietc liuz mv la'kuqv mv dauh mienh? Se gorngv mv maaih laanh mienh, mbuo nziex mv haih hnangv nor mv bei. Aengx maaih camv nyei lorqc ziex dauh dongh waac ninh mbuo maaih en-zingh yiem yie nyei maengc, gorngv nzengc mv baac yie haaix zanc yaac jangx jienv mv haih winh ninh mbuo en-zingh. Tov Tin-Hungh ganh winh yaac ceix fuqv bun ninh mbuo hnangv. Hnangv naaic Tin-Hungh winh bun ninh mbuo gauh camv dongh mbuo funx jienv oix jaauv ninh mbuo nyei buonc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo oix zoux nyei jauv, zoux daaih se weic bun mbuo lomh nzoih a'nziaauc doic, lomh nzoih muoz-doic laanh hnamv laanh nyei fai? Meih siev duqv haaix nyungc weic bun meih nyei muoz-doic? Meih siev duqv haaix nyungc njiec buonv yiem meih nyei jiu-baang, meih nyei juangc laangz mienh? Dongh wuov nyungc naaic dieh hnoi meih haih zorqv duqv cuotv. Se hnangv mbuo koi nyaanh lamz zorqv nyaanh dapv jienv, yietc nzunc dapv diqv dien mv baac dapv maqc nyei, zanc-zanc dapv, taux dieh hnoi mbuo ziouc buatc gorngv mbuo nyei nyaanh lamz maaih nyaanh camv nyei. Haaix zanc mbuo za'gengh qiemx zuqc longc jiex mv mingh, mbuo mingh zorqv ziouc haih maaih daaih bun mbuo zorqv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc bangc Ziouv nyei qaqv, bangc Ziouv nyei en weic bun mbuo haih benx kuv doic, liuz benx yietc dauh dongh waac ziangh jienv mienh yaac a'hneiv mbuo. Se gorngv mbuo mv yiem, mienh yaac jangx taux mbuo wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo maanc buangh laaix aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000。 姚族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000。